Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha STL News. I maluk sira, oras ne'e daudaun ha'u iha salaun Delta Nova, hodi dada lia uitoan ho Diretór Jerál Interina husi Sekretaria Estadu Igualdade no Inkluzaun nian, kona-ba sira-nia preparasaun no kapasitasaun ba feto potensiál sira, oinsá atu kompete iha eleisaun parlamentár no munisipál ne'ebé sei realiza iha tinan oin. Atu hatene kle'an liután mai asiste hamutuk ho ami-nia dada lia ho diretora interina. Sei iha programa rua, subprograma ualu, atividade 13 ba tinan 2022. Entaun, programa ida ne'ebé maka ko'alia liu kona-ba asuntu igualdade jéneru no inkluzaun sosiál. Buat ida ne'ebé mak ita prepara liuhusi ami-nia diresaun empoderamentu ekonómiku, DNDG, Diresaun Nasionál Jéneru no Jéneru, halo ona liuhusi nia departamentu empoderamentu sosioekonómiku no promosaun partisipasaun feto iha polítika, servisu hamutuk ho NGO sira, hanesan Pátria, Caucus, MOFE, no servisu hamutuk ho MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, halo hela ona formasaun ba, prepara ona formasaun, sosializasaun, oinsá maka atu kapasita feto sira, feto potensiál sira ba preparasaun ba eleisaun parlamentár ne'ebé mós sei akontese iha tinan oin mai. Sin, formasaun hirak-ne'e halo iha ne'ebé de'it, munisípiu 15? Sin. Formasaun sira-ne'e sei halo iha munisípiu 12 no mós 13 no mós RAEOA ida-ne'e sai hanesan target atu feto potensiál sira bele prepara sira-nia an di'ak liu ba iha eleisaun 2023 mai ne'e. Sin, ita haree katak oras ne'e mós feto nia partisipasaun iha munisipál ne'e menus tebes. Mensajen saida mak sei hato'o ba iha ita-nia feto maluk sira atu korajen sira hodi bele partisipa di'ak liután? Hanesan ita-boot sira hatene iha formasaun ne'e iha matéria oioin ne'ebé maka inklui ona iha laran. Entaun matéria sira ne'ebé maka atu fó ne'e, ida mak oinsá mak forma sira atu bele hamriik iha públiku, ko'alia ba públiku.